get it, bro? Are you fucking kidding me? Oh well. Another boss. I kinda hate it, but let's go. Damn it. Get to the SBC Frogger, so we need to fight that gatekeeper first. Then nice job, game, nice job. You make my heart, I mean, you make my days hard, you know. Then Versus Tessa Kid. Yep. Hey. Hey. Ha. Buff, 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 buff. Good move. What?
This is the trap room. Yep. Okay. This is the trap. Ikko! Ha! Yatta! Nita! Ha! At least I got something, some legendary thing. That's good. Doreja box da. Maybe you should, guys, calm down a little bit. Grenade, though. Isn't it too overkill? Pick them off one by one. Now this is open. I need to prepare if it's a boss. Well, I am already prepared because this game is all boss. It's all about boss. Boss here, boss there. What the fuck?
The thing's too OP. Flying thing's OP. Oh my god. How the fuck? So I can dodge his laser. There you go. Now let's fucking go. Buff here, buff there. I'll go for that. There you go. Buff first. Buff over here. Damn it. Oh, buff. There you go. Duo assault. It's OP. Oh, I need to change it again. Not that one. To my helmet. Is it gonna be a boss again? No. It is. It is gonna be boss again. Are you joking right now? Oh my god. Oh, it's a dungeon. Wait, so there's more? There's more dungeon. Even that boss is quite hard. Yes,
動きが鈍ってる。いい感じだよ。スパルタ嬉しいよ。クリティカル、お疲れ様。ヒットポイントの回復を使う。The ray is blocked. No, enemy go. Oh shit. Super strong. Super.Thank you, Asuna. Hit my ass. Oh, I can see it. Oh. Why are you following me? Damn it.Another one. Right up there. Hey, touch. Ha, yep. Woo. Yep. Stop it. Go. Yep. Try it. Amazing. Beep. Ah. Use it. This is it.私も見習わないと。お疲れ様。楽勝。エネミーだ。手を貸してくれ。Let's go. やってみせる。何かな。止める。いくよ。これで。これで。やっ。もう。うん。いい感じだね。それは嬉しいよ。We go to right. I mean, that's the right one.Let's see what's here. Enemy! It's an enemy? And then? Whoa! There's something right there.Okay, that's not the right one. But I'm glad we checked that. Stop it! やってみせる。頑張ってるね。アスナ、ありがとう。Stop it! これで。I have found a glitch. 使う。Okay, it's not a problem. しっかり。おそい。Careful. Nice. Enemy, captured. Yes. Hey. Hey. Ah. Stand up. Hey. Hey. Stand up. Yes. Yes. Stand up. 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 Stand up
There's something up there, maybe? No? No? Nope. It's not in there. Okay, there's one way. Left. Right. I don't know what that mean, but let's see. We can? Oh my god. So that's the right one. Shit. Okay. No problem. Wait. Did we? Oh! God fucking damn it! There's a trap. It's a trap! What? So this is like a labyrinth? Oh! So that's what it does. Enemy da! Oh. Okay, I'm on the right one. What's the treasure box? Oh, yeah. There's another one here. Let's go. Woo! It's all high. Oh, I got it.
boss fight. Okay. This is the last boss fight, I think. やってみせる。すごいすごい。止める、ビーファー。ありがとう。 It's a boss room. ここが SBC フリューゲルの一番奥なのかな。他にプレイヤーは見当たらないし私たちが一番ってね。一番？すごい最速攻略なんてやったわね。やりましたマスター。早くお母さんに会いに行きましょう。まだ油断は禁物だよ。ほら奥をご覧よ。あそこにいるのはエネミーじゃないか。うわ、あれがラスボスっていうわけね。いいじゃない、やってやるわよ。待て、ラスボスの手前に設置してあるのはコンソールじゃないか。行ってみよう、何か。マドクラウディア。ここにもエラーコードが。レイちゃん、通訳お願い。レイちゃん、どう SBC フリューゲルの機関システム、マザークラビーアに異常発生。オペレーションマニュアル 189A を実行せよ。 OS を再インストール後、システムを再起動することでマザークラビーアは初期化され、機能は回復する。初期化？まさか。なるほど、再インストールの方法はどうするんだい。いつき、あなた、自分が何を言っているか分かってるの？いいです、マスター。私はマスターのアファシスです。だから、ちゃんと全部説明します。ここのコンソールから、再インストールができます。ですが、そうしたら、お母さんが消えちゃうのです。危険ですし、100% 成功するかは分かりませんが、お母さんに会えれば初期化せずに済むかもしれません。アンドロイドにはある程度のエラーは自分で修復できる機能があります。もちろん私にも備わっています。お母さんと物理的に接続できれば私の修復機能で直せるかもしれません。つまりあの奥にいるエネミーを倒せということか。あのエネミーは要するにラスボスだろ。かなりの強敵だろうね。今の僕たちじゃ絶対に無理だ。そして全滅してしまったら戻ってくるのに時間がかかる。その間に別のパーティーが OS を再インストールしてクリアしてしまう可能性もある。となれば僕なら確実にクリアする方法を取るけど、そもそもあのラスボスに挑むのは次回以降のシナリオというのが本来の攻略ルートなのだろうしね。正直に言うわ、せっかくここまでやってきたんだもの、絶対にクエストはクリアしたい。でもね、レイちゃんをお母さんにも会わせてあげたい。ごめん、私には決められないや。私はリーダーのあなたの決断に従うわ。それ以外は個人的心情につきノーコメントで。なんだそれは。まあいい、どうするんだい。マスター、わかりました、私も精一杯頑張ります。いきなり最終決戦か。まあでも俺たちならきっといけるさ。みんな HP は大丈夫？残弾や装備のチェックはしっかりね。やれやれ、まあこうなるとは思っていたさ。
君が誰かを見捨てるなんて想像がつかない。いい決断だと思うわ。全力を尽くしましょう。やるからには絶対勝つわよ。あんただって結構強くなったんだから。ゲルです。やってみせる。いくよ。やるぞ。しとめる。これでどうだ。警戒してくれ。任された。やってみせる。仕留める。ダメ。これでダン集中攻撃使え。おダウン。うわすごい。回復するね。うん嬉しいな。みんな警戒してくれ。狙いましょう。キリト君。ああ、しかも全く情報もなかったからな。正直なところよく倒せたと思う。普通なら何度か試しに戦って敵の特徴や戦闘パターンを確認しますもんね。でもレイちゃんのお母さんを確実に助けるにはこのチャンスは逃せなかったもの。ベストな選択だったと思うわ。そうだな。アバシスにとっても君にとってもこの戦いはゲームではなかったんだよな。ゲームではなかった。お母さん今助けますから。あ、これですね。どこにつなげばいいのかな。よし、接続完了です。これでお母さんの病気を治します。アフシス829000、私の可愛い子。お母さん、ただいま、ただいまです。ありがとう。あなたのおかげで私は正常になりました。 SBC フリューゲルの危機を救ってくださり感謝します。この船のメインコンソールにあなたと、そしてスコードルの名を刻み、永遠にその功績を残すとしましょう。Thank you. 万歳です。私のマスターが一番になりました。どうせなら私たちの名前も全部入れてくれればいいのに。ま、一番頑張ったのはあんただからね。おめでとう。君は、いや
ここは素直に祝っておくべきかな。クエストクリア、おめでとう。人の話を遮るなよ。私を助けてくださった皆さん、あなた方にはお礼を差し上げます。今後の戦いに役立つでしょう。そしてアゴシス AT9000 のマスターであるあなたに、あらこれからも私の愛しいよろしくお願いします。マスター、ありがとうです。マスターのおかげでお母さんは元気になったのです。このお礼はいつか絶対100倍返ししますか。